Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang, yiem da'ziepc yiemc mingh taux 17 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang, yiem da'ziepc yiemc mingh taux 17 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Mv baac meih hiuv duqv yie njaaux nyei doz-leiz, yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix. Meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie diev duqv, buatc yie zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc siouc kouv. Meih yaac hiuv duqv yiem An^ti^okc Mungv, I^ko^ni^yum Mungv, Li^saa^daa Mungv yie zuqc mienh zoux doqc, diev kouv haic. Mv baac Ziouv njoux yie leih ndutv naaiv deix yietc zungv sic. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Mv baac meih ganh hoqc liuz sienx wuonv nyei zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc daaih. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev, yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic, ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, hiuv Ziouv jiex Ging-Sou. Mbuo juangc jienv haiz naaiv douc Ging-Sou. Naaiv se Baulo kuinx taux Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh. Naaiv douc Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux Ti^mo^tai ih zanc ninh duqv hiuv nyei, ninh maaih nyei sienx fim, se weic zuqc yiem ndaangc ninh corc zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc ninh hiuv Ging-Sou yaac fei fangv Ging-Sou nyei waac. Yiem 2 Ti^mo^tai 1 zaang 12 yiemc, Baulo zungv orn jienv Ti^mo^tai nyei hnyouv daaih aqv. Baulo gorngv ninh maiv weic kuv fienx nyaiv, weic zuqc Baulo hiuv dingc Baulo sienx nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, oix Ti^mo^tai hiuv Ziouv hnangv Baulo nor hiuv. Baulo maiv daan kungx orn hnyouv taux Ti^mo^tai hnangv. Baulo yaac fih hnangv nyei orn taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, oix bun mbuo mouz dauh haih hiuv duqv mbuo sienx nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo maiv haih bangc mbuo baamh mienh nyei cong-mengh. Mbuo maiv haih bangc mbuo baamh mienh nyei guai jauv. Mbuo haih zimh lorz samx mangc haih hiuv duqv Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh laauc yaangh ninh ganh bun mbuo hiuv. Tin-Hungh longc ziex nyungc laauc yaangh bun mbuo baamh mienh haih hiuv duqv ninh. Yiem jienv ziex nyungc maaih Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo baamh mienh haih kaux Tin-Hungh nyei waac haih hiuv duqv deix Tin-Hungh. Dongh mbuo haih hiuv nyei se Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv. Dongh mbuo haih hiuv duqv nyei, maiv gunv maiv ndongc haaix camv, mv baac haih gaux bun mbuo haih sienx kaux ninh. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se gorngv taux hiuv Ziouv jiex Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih haaix zanc mbuo naaic taux mbuo ganh, weic haaix diuc yie qiemx zuqc hiuv Ziouv nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mbuo oix hiuv duqv dongh mbuo sienx kaux nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh? Ziouv Tin-Hungh se hnangv haaix? Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv haaix nyungc yie nyei fai? Weic zuqc yie sienx ninh, yie zorqv yie nyei sin, yie nyei ziangh maengc, yie nyei lingh wuonh juix bun ninh. Weic naaiv yie oix zuqc hiuv duqv ninh se dongh haaix dauh. Yiem Janx-Zei Guoqv maaih joux waac gorngv, mangc hmien juix jiem, mangc mienh juix nyaanh. Jiem nyaanh se jaaix nyei ga'naaiv. Mbuo oix juix bun haaix dauh tengx mbuo dorh, fai oix juix bun haaix dauh tengx mbuo goux mangc, mbuo zungv hiuv wuov dauh mienh nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc hiuv wuov dauh mienh nyei hmien, mbuo cingx daaih gamv juix maiv zeiz? Hnangv naaic, Ging-Sou bun yie caux mbuo hiuv, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh yiem naaiv baamh gen zungv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv, zungv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Hnangv naaic, mbuo fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Naaiv se yietc nyungc gong mbuo zoux maiv gaengh ziangx. Se gorngv mbuo maiv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, yie sienx gorngv wuov dauh mienh nyei maengc, ninh maiv gaamv fungx ninh nyei maengc, maiv gaamv fungx ninh nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh sienx Ziouv, naaiv se ninh nyei nzuih gorngv hnangv naaic, mv baac zien-zien ninh nyei hnyouv maiv gaamv sienx Ziouv Tin-Hungh. Oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, ndaangc jiex mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, dorh bun mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh ganh. Dongh mbuo duqv haiz Ging-Sou doqc jiex daaih yiem 2 Ti^mo^tai, yiem 2 Ti^mo^tai 3 zaang, yiem 10 yiemc mingh taux 17 wuov yiemc. Naaiv douc Ging-Sou maaih waac dau yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, weic haaix diuc mbuo oix zuqc hiuv Ziouv. Yiem 12 yiemc gorngv hnangv naaiv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Ih jaax hnoi camv fai zoqc, mbuo zungv haiz gorngv sienx Ziouv mienh zuqc mienh zoux doqc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih deix zuqc guoqv jaa zoux doqc, zuqc laangz zong mienh zoux doqc, maaih deix zuqc ganh nyei biauv nyuoz zoux doqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo maiv kaux Ging-Sou hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh zangv wuonv mbuo nyei sienx fim nor, zuqc mienh zoux doqc nyei ziangh hoc mbuo hungh heic nyei tuix mbuo nyei sienx fim. Yiem 13 yiemc Ziouv nyei waac aengx gorngv, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Lungh ndiev maiv gunv yiem haaix gitv yaac baac, maaih mienh longx mienh, mienh waaic mienh. Mienh muoz aac, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, mienh longx mienh zoqc nyei, mienh waaic mienh za'gengh camv haic. Mienh oix daaih nduov mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, oix nduov mbuo baamz zuiz, nduov mbuo tuix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo guangc Ziouv, maiv sienx Ziouv aqv, weic zuqc sienx Ziouv maiv tengx duqv haaix nyungc. Se gorngv mbuo maiv kaux Ging-Sou hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv hiuv duqv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh Ziouv nor, mienh nduov mbuo naaic hungh hec sienx gau. Weic zuqc gorngv nduov mienh nyei waac naaic gaam nyei, kuh muangx nyei, muangx daaih yaac samx mangc liuz mbuo nyei hnyouv haiz ngaam nyei. Mv baac zien waac nyei waac haih zoux bun mienh hnyouv mun. Zien waac nyei waac haih zoux bun mienh ndortv hnyouv. Zien waac nyei waac zoux bun mbuo maiv oix. Mv baac zien waac haih tengx duqv mbuo. Hnangv zien zorc baengc nyei ndie se im nyei, aqc duqv hopv nyei. Se gorngv hopv bieqc mingh ziouc za'gengh haih tengx duqv mbuo nyei sin, dongh mbuo mun nyei dorngx, dongh mbuo butv nyei baengc. Weic naaiv, Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, dongh ninh yiem fu'jueiv nyei ziangh hoc hoqc liuz Ging-Sou dongh Tin-Hungh nyei waac, bun ninh haih sienx duqv wuonv zien leiz, liuz ih zanc oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc Ging-Sou Ziouv nyei doz haih tengx duqv Ti^mo^tai. Hnangv naaic, se gorngv maaih yietc joux waac naaic, weic haaix diuc yie oix zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh? Se weic zuqc yie sienx Tin-Hungh. Yie jiu dongh yie maaih nyei yietc zungv jaaix jiex, se yie nyei sin, yie nyei maengc, yie nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Weic haaix diuc yie oix zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh longx? Se weic zuqc yie sienx Ziouv nyei mienh hungh hec nyei haih buangh zuqc zoux doqc. Weic naaiv se gorngv yie maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh longx, nzauh heix buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yie haih tuix sienx fim. Maiv daan kungx sienx Ziouv nyei mienh buangh zuqc zoux doqc hnangv, yaac haih buangh zuqc mienh daaih nduov mbuo nyei sienx fim, nduov mbuo baamz zuiz, nduov mbuo cuotv Ziouv. Weic naaiv, yie cingx daaih oix zuqc zien-zien nyei hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, weic bun yie haih souv duqv wuonv. Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor yie haih hiuv duqv Ziouv? Oix hiuv duqv Ziouv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Ziouv nyei waac yiem 15 yiemc gorngv, Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, bun mbuo baamh mienh kaux Ging-Sou dongh Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, se gorngv mbuo maiv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh yaac maiv sienx Ging-Sou nor, mbuo maiv haih hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix zien. Yie jangx zuqc maaih nzunc yie mingh taux yietc norm jiu-baang, maaih yietc dauh youz daaih gorngv mbuox yie. Ninh gorngv, Tin-Hungh yie sienx nyei, mv baac Ging-Sou yie maiv sienx, weic zuqc Ging-Sou se mienh fiev daaih, oix fiev hnangv haaix yaac duqv. Wuov zanc yie ziouc yiem hnyouv hnamv gorngv, weic haaix diuc naaiv dauh youz ninh gorngv ninh sienx Ziouv, mv baac ninh maiv sienx Ging-Sou orv? Wuov zanc yie ziouc ganh hnamv gorngv, naaiv dauh youz ninh gorngv ninh sienx Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc sienx fim se yiem naaiv lungh ndiev bouh tong mienh nyei sienx fim. Naaiv nyungc sienx fim, dongh ninh mbuo zaangc mienv zaangc zienh, ninh mbuo yaac maaih naaiv nyungc sienx fim. Maiv gunv zaangc mienv fai zaangc zienh, yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv ndo jiex zungv hiuv duqv gorngv lungh Zaangc Diex se hlo jiex. Liuz naaiv dauh youz ninh nyei sienx fim se hnangv dongh bouh tong mienh nyei sienx fim. Naaiv nyungc sienx fim, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Naaiv nyungc sienx fim maiv haih bun mienh duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie hnamv jienv yiem mbuo maiv maaih naaiv nyungc sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac sienx Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih nyei Ging-Sou. Weic zuqc Ziouv nyei waac yiem 16 yiemc gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Weic naaiv, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, fiev daaih bun mbuo baamh mienh haih bangc Ging-Sou zimh lorz hiuv duqv maaih Tin-Hungh, bun mbuo sienx ninh. Liuz bun mbuo yiem naaiv seix zaangc zorqv Ging-Sou nyei waac benx zien leiz, zorqv Ging-Sou nyei waac benx dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, haih ziux jienv mbuo yangh nyei jauv, bun mbuo maiv nditv zuqc ndorpc, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx, dongh baengh orn nyei dorngx. Se gorngv mbuo maiv sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, yie yaac sienx gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh se hiuv maiv zien. Liuz se gorngv mbuo sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc bangc kaux Ging-Sou haih hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, oix hiuv Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou. Ih jaax hnoi gorngv taux Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, za'gengh mbienc haic bun taux yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Ndongc haaix mbuo yietc laanh zungv maaih yietc buonv, maaih deix maaih ziex buonv. Maaih deix maaih mbuo Iu-Mienh waac maiv gaengh gaux, aengx maaih Janx-Zei waac, aengx maaih Engitc waac, aengx maaih Taiv-Guoqv nyei waac, fai Janx-Lauv nyei waac, fai Kaeqv-Ziuh nyei waac. Yietc zungv mbienc gau bun mbuo hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan mbuoqc naaiv, ih jaax hnoi Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac yaac haih zorqv daaih dapv jienv mbuo nyei phone, bun mbuo cuotv naaiv nyei ziangh hoc mbuo yaac hungh haic doqc Ziouv nyei waac. Ih zanc mbuo Iu-Mienh nyei waac duqv ziex dauh fin-saeng caux ziex dauh Ziouv nyei naamh nyouz yaac doqc yiem Tin Deic Douh doqc dorng taux laauc yaangh, bun mbuo dapv jienv mbuo nyei phone yiem haaix, mbuo yaac hungh haic nyei muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, haih njaaux mbuo, haih kuinx mbuo, haih zorc mbuo yiem camv nyungc jauv. Maiv gunv mbuo butv zoih fai jomc, cong-mengh mienh fai mienh jomc mienh, Ging-Sou puix duqv mbuo sienx. Weic naaiv yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih. Tov meih ganh dingc jienv norm qangx doqc Ging-Sou, 10 buon, 30 buon fai yietc norm ziangh hoc sueih meih. Meih gunv hnangv naaic nor ziepc zuoqv zoux jienv mingh, maiv dungx dingh. Yie sienx gorngv yiem yietc hlaax nyieqc, meih zaah mangc meih nyei maengc zungv ganh tiuv nyei. Meih nyei maengc duqv tiuv, maiv daan meih ganh buatc, yiem ga'hlen meih nyei hmuangv doic yaac duqv buatc. Liuz jiex liuz yietc hlaax nyieqc, yie sienx gorngv meih hiuv Tin-Hungh nyei jauv yaac camv faaux. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei bou, Yo^su^waa, heuc Yo^su^waa oix zuqc faix fim ei jienv Mose, Ziouv nyei bou, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc jienv naaiv buonv leiz-latc sou, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, yaac oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic Yo^su^waa zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Liuz bun Yo^su^waa hiuv duqv gorngv, maiv gunv Yo^su^waa mingh taux haaix, Tin-Hungh caux ninh yiem. Hnamv nyei mienh muoz, weic naaiv Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic Ging-Sou maiv daan dorh bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou yaac hnangv ging nor ziux buatc taux mbuo ganh nyei maengc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nyei diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Tin-Hungh nyei waac 76 nzung hnangv. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaix jiex i maengx zuqc laaix, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv daaih. qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaix jiex i maengx zuqc laaix, haih nzou bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv daauh, ziangh duqv mbuo nyunc, mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Mbuo lomh nzoih juangc jienv haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung se yiem 76 Nzung Nangv Sou, Tin-Hungh nyei Waac. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, hiuv Ziouv jiex Ging-Sou haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Ziouv nyei waac yiem 15 yiemc gorngv, Ging-Sou haih bun mbuo maaih cong-mengh. Weic naaiv Ging-Sou haih tengx duqv mbuo, se bun mbuo maaih cong-mengh. Naaiv nyungc cong-mengh se maiv zeiz baamh gen bun daaih, weic zuqc baamh gen nyei cong-mengh gauh camv dorh mbuo mingh leih go Ziouv Tin-Hungh. Baamh gen nyei cong-mengh gauh camv oix bun mbuo baamh mienh kaux mbuo ganh, sienx mbuo ganh, maiv kaux Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou bun daaih nyei cong-mengh se maiv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou bun daaih nyei cong-mengh se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc yietc dauh Ziouv. Ging-Sou bun daaih nyei cong-mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem haaix duqv jiez gorn daaih, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc, jiex seix liuz mbuo mingh haaix. Yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh, nziex maaih dauh qiemx zuqc, maaih dauh maiv qiemx zuqc. Maaih dauh haih tengx duqv, mv baac maaih dauh haih tengx maiv duqv. Yiem Cong-Mengh Waac gorngv, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc gamh nziex Ziouv. Weic naaiv Ging-Sou nyei cong-mengh dorh bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh yaac gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, ziangh ei Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc donv, yaac simv nqoi yietc zungv Tin-Hungh hatc mbuo maiv dungx zoux nyei. Ziouv Tin-Hungh ceix Yesu Giduc bun mbuo, bun mbuo sienx kaux Yesu Giduc, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo kungx sienx kaux Yesu Giduc, mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac daaih dorh mbuo, mbuox mbuo nor, hnamv daaih maiv lauh ndongc haaix mbuo baamh mienh ziouc mingh pien mi'aqv. Mbuo ziouc gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv hanc zoux, daaux nzuonx mbuo nyei loz-maengc wuov aqv. Se gorngv mbuo doqc Loz-Ngaengc Buv, mbuo buatc taux Ziouv nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, dongh yiem domh jien gunv nyei wuov douc lungh ndiev, maiv maaih hungh yaac maiv maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Baeqc fingx ziouc waaic jienv njiec. Zoux domh jien gunv baeqc fingx nyei mienh yaac maiv haih hnangv haaix nor dorh baeqc fingx mingh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic zuqc yiem naaiv douc lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Hnangv naaic, gorqv-mienh ziouc sueih eix ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux, zoux bun baeqc fingx gunv zoux gunv baamz zuiz camv, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, mbuo buatc taux Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac se benx maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv nyei 16 wuov dauh hungh, ninh nyei mbuox ei mbuo janx-zei waac heuc Abraham Lincoln. Naaiv dauh hungh gorngv, se gorngv maiv maaih naaiv buonv sou, ninh gorngv naaiv buonv sou naaiv se gorngv taux Ging-Sou aqv, mbuo maiv haih hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc waaic, haaix nyungc zuqc haaix nyungc maiv zuqc. Yie sienx gorngv Ging-Sou se yietc nyungc zingh nyeic longx haic Tin-Hungh ceix bun mbuo baamh mienh. Za'gengh hnangv naaiv dauh hungh gorngv aqv. Ging-Sou se yietc nyungc zingh nyeic jaaix haic Tin-Hungh ceix bun mbuo baamh mienh. Weic naaiv tov mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc Ging-Sou, yaac taaih Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac, haih dorh bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh, yaac haih bun mbuo maaih cong-mengh. Naaiv nyungc cong-mengh haih tengx duqv mbuo yietc liuz yietc seix. Ging-Sou maiv daan kungx bun mbuo haih maaih cong-mengh, Ging-Sou yaac maaih lamh longc weic njaaux mbuo, tengx mbuo, zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv. Se gorngv diex maac njaaux dorn-jueiv, dorn-jueiv haih mbuoqc nyei, weic zuqc njaaux nyei mienh se zoux mbuo nyei diex maac. Se gorngv yiem bouh tong mbuo laanh njaaux laanh se gauh aqc duqv zipv, weic zuqc yie caux meih yaac daaih fih hnangv. Meih maiv maaih leiz njaaux yie. Yie yaac maiv laaix meih nyanc, maiv mingh tov meih nyei nyanc. Mv baac naaiv nyungc hnamv se mbuo bouh tong mienh nyei hnamv, yaac longc bouh tong mienh nyei waac njaaux. Se gorngv mienh njaaux mbuo longc Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo horpc zuqc mbuoqc, mbuo horpc zuqc muangx. Weic zuqc wuov dauh njaaux mbuo nyei waac yietc zungv maiv zeiz yiem ninh daaih, se yiem Tin-Hungh daaih. Maaih mbaanv ninh njaaux nyei waac gorngv hemx mbuo, mborqv njaaux mbuo, zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, zoux bun mbuo maiv oix, zoux bun mbuo ndortv hnyouv yaac haiz hnyouv mun nyei. Mv baac mbuo oix zuqc muangx, weic zuqc naaic se Tin-Hungh nyei waac. Fai haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, maaih haaix zaang haaix yiemc nuqv taux dongh mbuo zoux dorngc nyei dorngx, mbuo oix zuqc longc suonc hnyouv nyei mbuoqc yaac zipv Ziouv nyei waac daaih zorc mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv Ziouv fai hiuv Ging-Sou, naaiv se i diuc baengh mbaaih nyei mingh. Hiuv Ziouv dorh bun mbuo hiuv Ging-Sou. Hiuv Ging-Sou dorh bun mbuo hiuv Ziouv. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh gorngv yie sienx Ziouv, yie zungv maiv gaengh haiz jiex Ging-Sou, fai yie doqc jiex Ging-Sou mi'aqv, maiv maaih haaix norm dorngx nuqv taux Tin-Hungh. Jangx jienv oc. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei se hiuv Ziouv jiex Ging-Sou. Hnamv jienv mbuo mouz dauh duqv haiz dienx taaih liuz nyei mienh, Ging-Sou se yietc buonv sou bun mbuo zanc-zanc nanv taux. Maiv zeiz yietc norm leiz-baaix kungx nanv nduqc nzunc, se nanv mingh taux leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, liuz nzuonx taux ziouc aengx an jienv nqongh gorn. Yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx maiv nanv taux yietc dangh. Yaac hnamv jienv mbuo nyei nzuih yietc hnoi gorngv cuotv ziex cin joux waac, haih maaih ziex buonc baeqv Tin-Hungh nyei waac duqv gorngv cuotv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.